Thaum nws hloov siab rau koj lawm, nws yuav coj li no, nws yuav coj tus cwj pwm zoo li no rau koj, muaj xws li tom qab no. Thaum nws twb hloov siab rau koj lawm, nws yuav qhov thib ib tshaj plaws yog nws yuav txhawj nws lub xov tooj tshaj plaws. Nws yuav tsis pub nws lub xov tooj rau koj pom li. Thiab thaum yog nws mus dab tsi tej es nws tsis nco qab nws lub xov tooj xwb mas, nws yuav tsum rov qab los naj kom tau thiab nws yuav tsum pauv, es tsis pub kom koj paub hais tias nkag tau rau hauv nws lub xov tooj li. Nws txhawj nws lub xov tooj tshaj plaws ib puas tsav yam no yam thib ib, ces nws yuav xab dees li no rau yus paub. Yam thib ob no ces nws lub sij hawm mas cas nws tsis khoom muab rau koj li. Thaum nyuam qhuav sib tham mas txhua hnub txhua hmo txhua vij nas this, neb yeej tsis tau sib ntsib xwb, yog nws tsis tau hu rau koj txoj sia yuav koj. Yog nws hu tsis tau koj mas nws cem koj tshaj plaws li, tab sis mas thaum ua cas zaum no tsis muaj li ntawd lawm, ua cas tsis pom nws yuav hu rau koj li. Koj tos nws puas cas los ua cas koj hu rau nws thaum twg los nws tias nws tsis muaj sij hawm li, nws niam muaj ua hauj lwm li ub li no, nws niam tsis khoom li ub li no li tod yom. Thaum nws zoo li no lawm ces koj yuav tsum tau npaj siab saib seb yog vim li cas, seb puas yog tias nws hloov siab lawm los seb puas yog tias nws ho muaj hauj lwm tiag tiag. Qhov no koj yuav tsum tau saib koj tus hlub kom zoo zoo seb yog vim li cas ne. Yam thib peb no, koj ua dab tsi los tsis haum nws siab tag nrho li, koj ua yam twg los ua cas yuav txhaum tag nrho. Koj mas yog tus txhaum ib puas tsav yam li. Txawm koj yuav ua zoo los nws hais tias tsis zoo, txawm koj yuav tsis ua los nws haj yam cem koj. Tsis muaj yam dab tsi koj yuav ua haum nws siab li. Yog thaum nws coj li no rau koj lawm ces koj yuav tau saib seb yog vim li cas thiab. Qhov no mas nws yeej qhia tau rau koj hais tias ua cas zaum no nws yuav txawm ua luaj. Kuv ua zoo los nws chim, kuv tsis ua zoo los nws chim. Thaum nyuam qhuav sib paub tshiab mas yus twb tsis ua zoo los kuj tsis luaj twg, yog yus ua zoo mas nws qhuab qhuab yus cuag na yom. Tab sis ua cas txoj kev hlub los txog hnub no nws ho txawv lawm, yog li ntawd yuav tau saib seb yog vim li cas yuav tau nrhiav qhov tseeb. Yam thib plaub no, ua cas nws tu tu nws tus kheej thiab nws hnav tshiab tshiab, nws ho nyiam mus dhia ua kom cev nciaj, ua kom nws zoo nraug los yog ua kom nws zoo nkauj tshaj qhov qub lawm. Ces koj saib no cas nws txawv tshaj qub, nyob nyob pom nws yuav ib yam khoom tshiab, nyob nyob pom nws yuav ib ce khaub ncaws tshiab. Tej yam ntawd koj yeej tsis paub li hais tias yog nws yuav los thaum twg. Thaum neb nyuam qhuav sib hlub mas ua cas ib puas tsav yam txawm nws yuav mus yuav ib lub qhob noom noj xwb los nws twb qhia rau koj, tab sis ua cas los txog hnub no nws tej khoom tshiab uas nws yuav ntawd koj yeej tsis paub li. Ua cas nws tus kheej hloov mus lawm los koj tsis paub li. Ua cas nws muab nws cov plaub hau los yog nws muab nws tus kheej kho zoo nkauj tshaj qub, zoo nraug tshaj qub los koj tsis paub li. Yog thaum zoo li no lawm koj yuav tsum tau saib seb puas yog hais tias nws hloov siab lawm los yog li cas, koj yuav tsum tau saib xyuas koj tus kheej los yog tias saib xyuas nws, los yog nrhiav kom tau qhov tseeb seb yog vim li cas tiag tiag, qhov no koj yuav tsum tau ceev faj. Yam thib tsib no, yog hais tias neb tau nyob ua ke lawm los yog neb yog niam txiv lawm, ua cas zaum no nws cia li ncaj ncees tsis nrog koj pw ua ke, tsis tuaj saib tsis tuaj xyuas koj, ua cas nws yuav tsis muaj sij hawm los nrog koj pw li? Nws tab hais tias muaj hauj lwm mus pw lwm qhov lawm, muaj hauj lwm mus ua hauj lwm txawv nroog los yog nyob qhov twg lawm. Ua cas nws yav thaum nyuam qhuav sib paub mas twb tsis nrug koj ib pliag li, pw nrog koj txhua hnub txhua hmo, tab sis ua cas zaum no mas nws los pw hauv tsev nrog koj thiab cov me nyuam xwb los nws twb tsis kam lawm. Yog thaum zoo li no lawm koj yuav tsum tau saib seb yog vim li cas. Raws li tsib yam dhau los no nws kuj yog ib qho kev paub kev kawm los ntawm kuv xwb thiab. Yog hais tias leej twg ho paub hais tias nws tus hlub coj qab qhia li no lawm no los yuav tau ceev faj thiab saib seb puas yuav muaj raws li ntawd thiab yuav tau tshawb nrhiav ua kom tus neeg yus hlub ntawd tsis txhob poob mus ua leej twg, yuav tau ceev faj thiab ua lub siab nruj ntev tshawb nrhiav kom tau, thiab tsis txhob pub plam mus ua luaj twg. Yog tias thaum nws zoo li no no yuav tsum tau maj mam hais nws es los sib tham kom nkag siab.